Para Béré. Oh, nah, nah, nah. Oh, ditu nah. Oh, jalan, jalan, jalan. Hah? Oi, oi. Oi, ngerti. Nawegang bener. Oh, nak kerauhan. Wih, ini nak kerauhan di PJ nih. Lén jak di Bangli nih. Yes, yes, yes. Where you come from? My name is Cebar from you Bangli. Yes? No? No? Aduh. Nyadar ya, Hah? Oh, Lodé. Pantes ngontol karo tongkong gitu. Nih, bini kerauhan cerik-cerik gitu. Ini raris melinggih. Lah, telanune kena. Woi, luar biasa semangat niki ring pura. Apa ya? Muserin jagat. Oh, Déwa Bondres riku meneng. Nggih, syuting tiang pangna di swargan. Tumben tepuk riki, ternyata bagus. Pimpinan Sanggar Kayonan nggih. Wih, luar biasa. Ngajak kuluk kalau. Tunggu dulu, asune tunas ya. Wih, Pak. Apa bahasa halus kuluk ya? Hah, cicing? Ibunya yang doyan-doyan. Oh, biar gitu cara togok tak eksis Facebookan. Wih, mantap. Ini aja ke chattingan. Tony Dajana ngerti apa sing? Hari pakai itu gitu. Aduh. Tumben yang ayah niki ya, di Pura Pejeng. Nggih. Perkenalkan numun, nama titiang Cebar Brahmana Diputra. SAG, Sarjana Alam Gaib. Asal titiang saking Bangli, obin tiange main guli, pang maan nyelek. Remote TV gitu. Sira uning lewat ring Bangli, lewat simpang ring umah titiange. Asing masa dia. Ciri-ciri umah tiang di Bangli alung alih. Wénten umah tegeh matingkat, maukir, maprada. Peténé misi geraso mobil. Ampunang rika macelep. Umah tiang wénten gang cenik, wénten umah bedék tuh umah tiang. Aduh. Bes lungang gamelan kayak Pergino, Pergino kuwek gamelan lu begini. Itu maduka gini gamelan. Mesti ngeribit nih. Yang di malu, Pak, baru udah nih duri bekas. Weh. Apa? Sing ngerti arep ijo nih, kan. Yang arep kemo. Dilihat asalnya, yang arep mai, dong, taruh di ku melinggih. Tapi karpet luung tetep bongkang kéné di. Wih, aduh. Ijo yang ngambil mesti song-song gitu. Aduh. Iya. Oh, mesti ngulah kedis baru bawa jarik. Yang ngelah nyamui baglu, lah, terus gamelan apa? Ya, gamelan ya. Jadi kita lebih bingung. Ada dia ajak dadong. Eh, Ramai. Lu deh. Oh, ada. Eh, iya, iya. Eh. Iya. Eh, ada. Woi, bos semangat jadi deh. Itu yang apa ini? Asik. Oh, iya, hebat. Eh, kabeh laku. Lewat, lewat, mai, mai. Wah! Misi nampat. Pak cari. Wis odio ke lode. Wah, kadang dong gua dadap. Artinya? Di dadap itu undang. Dong, menang aja apa dong? Dong, kalau ada biang. Oh, ada biang. Lode ada, ada. Jalan. Lode. Ini leh. Ini kan. Ini curik malénggong. Ada nih. Oh, ini curik tiga nih longgong. Itu malah gedé. Engkén. Lilak-lak ke Gianyar. Ada deh. Dipekak di bucu sirahé lengah. Ya, lu, Bang Aman ngigel. Ada kamu lu. Nah. Waradu Betara tiang atur daksina sampun. Apa ada sih? Daksina. Iya, ada daksina. Untuk dhuwure. Sing lebok ki. Sing ada. Di sampingnya. Iya ada nah. Untuk dhuwure. Sing lebok ki. Sing ada. Mené ampun. Ini ngenas nih, Yan. Oh, ngenas tuh. Wah, ngetok ngenas, aku ngan mok banget. Dong ngenas tuh. Kampret ngenas nih. Dong ngenas dong. Ngenas. Ini tepuk helm bojong. Ini helm bojong. Oh, dong ngenas. Ngenas. Aduh, iya. Masyarakat di Gianyar mula lén. Iya, dong. Ajak di Bangli. Si lén Gianyar ajak Bangli. Si lengah, si. Iya. Ya di Gianyar. Oh. Adi pura kéné ramé mau balik. Ramé mau balik. Ya di Bangli di gumin cai. Iya, dong. Bukan nih, tahu? Iya. Calonarang. Calonarang. Mau bangké 11. Wih. Sing ada mau balik. Sing ada balik. Jero mangku gén tak opat-pat. Kan kuluk di perantanan mau garang. Jadi ini kan semangat luar biasa. Ada yang mencintai seni ya. Mencintai seni. Menghargai seni. Menghargai seni. Ah, iya, iya. Eh, terus? Beli hijau apa itu? Laksana ngastawa Sang Hyang Suksma. Lén, lén, cekeran, lén, lén. Gableran jero wayan. Jero. Ling nak pesu, né ling dija pesu. Bebas, bebas iki. Ija ada bolong. Ija ada bolong. Ayo, lén bagus. Bar. Lap kija benong igel né. Bebas kanan kiri oké. Kanan kiri lap kauh hidup ketat ini. Bebas arep mriko. Lap kija. Arep komo ya, Lé? Aja, aja, aja. Kén kaja. Aja. Terus aja. Aja kangin kauh kelod. Mula otak ci mula mono, mabading mula otak ci né. Aja kangin kauh kelod. Lé. Aja. Oh, apa kemo? Esuk kaja kija. Mriki dong, musola, mriki, mriki. Melincar, melincar. Eh, melincar. Lempu siang, otak lah di dalam. Wéh. Lempu siang. Ngai-ngai. Wéh, udah mau kalian lempu siang. Ajang lempu yang baca ngigel. Bahasa baru. Lah berpikir, Bang Ci. Mrika, mrika. Hah? Inggih. Eh, ini Ratu Betara. Padahal sampun mani tu. Lah, mriki, mriki. Uling, hah? Uling kita dadi pecalang sing kurang keprit. Tadi nakal medal tu. Oh, nak kari mabaos sesara pemangku. Oh. Nang kauh bawa kita. Aring. Tadi orang ngelodang begitu. Aro gedé né sajan, nyén lah nalin doang sih. Sing, oh iya, uling dulu nih, kok. Ah, ya. Eksis iki, ida, ida. Bar. Ya. Sedaning ulun. Woi, ring ijo rohani ya. Catus pada pejeng kadiang apa tuanta? Ring catus pada. Bener. Sakadi Sang Hyang Asu. Wah. Sang Hyang Asu luung saja. Ajan nyén koné ngelah kuluk ka pura tu. Oh, Déwa Bondes ngelah kuluk, ya. Betawang ka pura nang salung celana apa Déwa? Melalung ngeten ka pura tu. Melanggar HAM. Sing cicing sing tu. Apa ya? Sang Hyang Scooby-Doo. Ada ngelah? Déwa Bondres. Ayang niki kerajako ngai pelon. Ajako, bungut ajako. Ajaka kita nak. Ajako. Bungut ajako. Bunguté ling Bali, oh. Kok kalau aku bunguté lah. Ajan. Ajaka, ajaka. Ajaka ngai pelon mesti. Nah. Pelon Ramayana. Ah. Tadi Rama. Adi bojog. Ban beno? Sengkuni. Ini menjasa keponakanku. Ngai-ngai kén kéné gendeng Sengkuni ngai-ngai kén. Loh. Dia. Jani gelah lakar masolah iring jani. Ini durus, dia ini. Sekar pucuk. pariwara, celemiké bangka gitu. Nih. Nih, oh hidup. Sang Hyang Speaker itu. Hah? Mati ya. Speaker mati. Oh hidup. Eh, mik ci jam kuda hidup? Hah? Mik ci jam kuda hidup? Jam 12. Wah, jam 12 ngidupan mik. Jam 12 peteng. Jam 12 peteng. Oh. Yén mati nih? Matiné uli jam 12 kuat. Maténé, matiné gitu, maténé petanciné. Matiné gitu naké. Cara Jumatnya maténé. Maténé. Oh, ruké tuh bungut Bangli nih. Ya, sing tiang orang itu sing tawang munyin tiangé. Sing tawang. Daripada ngolah-ngolah. Lu ngolah-ngolah. Ngorang gitu naké. Aduh. Ya ngaé-ngaé gitu. Ya, sing orang itu sing ada nawang. Oh, sing ada nawang. Iya, jeg ci cara barong ada. Coba tunasin jepun ini, ini jepun loh. Cara jenggot barong ada ci. Barong denget. Denget. Iya. Ada dengetaken barong. Ajan, tawang Ida Dané ran ulih dini tawang ci. Né mantri luh apa muani gitu bener. Tuh, ada dong lewat itu né niangnya kada tuh. Né sing misi gigi tuh. Ada tuh. Eh, mbok, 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 né mantri luh apa muani gitu. Oh, itu kemu, kemu, kemu gitu bener. Apa, apa tuh? Bencong, bencong gitu. Bencong, weh. Oh, bencong alih tuh né tawang ci ngencah cang kemo di wantil né wuk tuh, po. Wah, wantilan. Uling pidan kadén wuk tuh, tuh. Oh, berarti mula wuk tuh. Hah? Sing taén baru tuh. Sing taén baru mula wuk uling pidan. Kel-kel benin benan. Oh, ben pidan. Ngencah cang ditu majujuk karena di WC sing ada cedok. Cedok sing ada, yéh masih sing ada. Terpaksa cang majujuk alih cang jak nyén kadén adané kantu wali apa dah. Ah, kantu wali ngalih tuh gedé sajan tuh, tuh alih mau kini yang ge, ge, ge. Bang pok mi ge, kita cang. Cang lagi seleleng ditu. Aduh, Betara, mirip kantu wali kuang mabayuh ditu tuh. Cén kadén nak sing tepuk sing mukaan itu cén ada anak kantu wali tuh. Ané cén ko. Oh, niku. Oru tuh jenggot apa keset tuh. Eh, cang berpikir tawang ci. Abi, abi. Selama Ida Betara modak di pura, sing itu. Di pura, eh. Rabiné nyén kadén nyangkutin. Cang alih tuna I Mastri adané. I Mastri, eh? Au, nyén kadén nyangkutin di jeroan jumahné tuh. Kantu wali, ané luh I Mastri. Au. Wih, kantu wali pait makilih. Ajan dompét gén gedé kalau cang sing nyak bayah tuh gitu. Ajan. Napi? Coba taruh. Apa? Cara payo di aping ini, Bos. Cara payo di aping. Nah. Ayo di aping. Eh, ini nawang cang nunas ica ring Ida Betara dini. Anak nu truna sing gitu saget ngelah jodoh, saget dini yang gitu. Saget madué jodoh. Ah, nah, kéngkén ja picang ja Betara kal tunas. Oh, ini kéngkén ya picang. Yang mana Anda suka? Nih, Mimi Déwa Ratu. Jegég mémé ané duréné wé. Yé, adi mémé ané kan orang jegég. Mimi bin gedéan nih. Hah? Apa yo ajeng-ajeng nih? Lempok lu, lempok. Mi patuh jak dua lengan nemen pan cang gedéan. Bu, Bu, banget tips tang yang beragu nah. Ah, ada tip. Apa itu? Ada. Apa itu? Apa? Hah? Tip, tip. Polytron ini kompor. Tips adéné masukan tawang ci tip Polytron. Bu, tips mara masuk nah. Kapahang ajeng. Oi, pakerengan ke kamar mandi. Oh, nyah begini. Yén sing gitu pang nya, Bu, pang ilang mokohé, Sunlight minum, Bu. Ada tulis itu menghilangkan apa dan lemak-lemak yang membandel gitu. Apa nyak sih, nyak sih mau kenyem sebeng aja tagal bungut sang ini. Weh, mau kenyem deh. Sebeng. Nyak sih alih bajang gitu nih kelalih yang nih. Aduh, aduh, aduh. Oh, dadong. Nah. Jangan terlena dirimu dong. Aduh, cantik sekali. Kok isi sujenan? Raja sujenan. Iya kan? Anak keriput. Eh, kari bajang ya. Kari bajang. Nggih, nggih. Aku nih, pemakere menek bingin ora bajang. Malah nu cenik dong gigine udah tumbuh. Nih, bertakon cang nu bajang anggut gitu. Jangan nak nangis sayang. Susumu kok lepek? Oh, kena iya, malu kena iya. Ini sesep jangan cak expired mula cang, ngal mati cang. Nah, nya matunang jak dia. Ya, kena dong. Nya, nya nganten jak dia. Nya, aku tuh buat nih. Nya jak dia. Aduh, Betara ciping. Niki rabene. Eh, ampun, apa, apa sanal? Tagal bodeng sanal. Kayaknya yang jelas cepot yang pemerintah mau vaksin ya. Nya nganten jak tiang sing itu. Jak simuh aja basi. Lén minum-minum niangan ini tuh. Apa nih? Apa namanya? Penyegar cap kaki tiga. Yang kan teh mandi tusan. Oh. Yang menurut. Mirah ini isi ya. Nanti apanya dipegang? Jangan dipegang dong. Aduh, jegég sajan pidan nih. Kini jegég nih. Oh, yang bidang. Mirah tuh tiang rayu bae gitu kan nih. Rayu. Niat, niat, niat nih. Pidan iku bersaing ae. Oh, odah, dadah. Odah, in odah nyang nganten jak tiang kerja ni, kalau idin tiang dini kene. Apa? Bogan idin tiang di pura tunas tiang. Ada ibi bebangkit ke tunas yang kon kata. Ya, ini juang cang, cek untung cang tuh. Adi untung, ada untung. Ben mani ajak cang nganten. Nganten, nggih, nggih. Teko banyaran ngaba bas kundangan. Kundangan nganten. Suud kundang ajak cang bulan madu. Madu. Mati odah aja bal batis teko tuh. Yé, né milu né, cang sesama. Né patuh mesti ngelah dealer né. Adi onyang niang-niang sing lah ngelah gigi dini. Aduh, cantik saja né pidan. Cantik gitu. Bang gending nah. Eh, ayo. Ayo. Dingang adi. Né jani beli makidung purwakani. Adi, adi ngeling. Jangan nangis, sayang. Kenapa kamu nangis? Bukan air mata keluar, tapi air mulut keluar. Eh, ya tak ada, aduh. Ya tak. Tapi demen ati dini tuh. Onyang becik-becik responnya dini tuh. Itu dadong di samping sujena. Ada gitu. Itu dadong di malu tuh. Ini kan. Tuh sing sujenan, mespasi gitu. Ngai-ngai kan. Om Swastiastu. Apa, Ra? Cengi, cengi. Apa artinya? Ah, jeng wengi. Oh, jeng wengi, wengi. Jeng wengi, jeng wengi. Nah, itu sebuah. Nih, kéné penabuh kerauh kan nanti. Yén kéné atur ayah dini nih demen ati. Demen ati. Oh, ijo ngalih liang, ngalih sepet sing kelman, do sing liang, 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 demen ati ngalih raga pasawitran cara jani, yo, pang sida pakenek pakenyuh. Apa arti nunas ica? Apa artinya? Nunas artiné ngidih, ica artiné gedé. Pang idang raga pakedék pakenyuh. Oh, nak tuni kadén sing ada odalan di pura. Pantes uga niki setiaé. Niki krama banjar nunas ica. Nggih kan? Ono keperantenan. Sing ada nasi ono kedék. Sing kéto artiné raga pang idang pakedék pakenyuh kéné semeton cara dini, oh. Pedampiak tangkil mai. Ulian kénkén ulian subakti kapit sesuunan. Oh. Diapin ja tuni mara ke dini sing ada nyén. Sing ada nyén. Ajak limo kan sung, ini sung. Oh, kadén. Ah, munyi dini nak sung gitu. Oh, sung. Oh, sing ada orang sung, sung, sung. Sung. Mara peteng-meteng ajak ngerame-ngerame. Rame, ya. Oh. Maaf, Ratu Betara, titiang. Men raga ngejitin ngigel tuh. Ampura dumun titiang majeng mrika, kénten. Nggih, ampura dumun Ratu Betara. Nggih. Apa tuh? Gerang dong, ngae-ngae. Apa orang tuh? Hah? Nyén. Ando. Hah? Hah? Oh, Gianyar Bersatu. Gianyar Bersatu. Hah? Penyang ke griongé. Bebayuh. Eh, halo. Engken. Yén mulih tiang halo. Engken. Liang tali. Engken. Nyelektik, ketek, ces. Semedo ya ngae-ngae, ngeten sih. Nah, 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 lantas kerauhan. Sing engkén kerauhan. No. Gianyar berlalu. Hah? Gianyar berlalu. Apa Gianyar berlalu ngae-ngae gitu. Nah, Gianyar bersatu. Kenapa tawang? Gianyar bersemi. Gianyar bersemi. Bersatu gitu. Ceraka kalih suud paman makonyakan. Nah, paman, paman ajak dadua suud mutu makonyakan paman. Ngana sarat kapaosan. Aduh, Bu, baosané sarat, jagi baosan ajak paman. Nggih, nada dini ring Karang Buncit. Sing ada lén aduné dini di Karang Buncit, nggih, sayuwakti. Suka lilané rasa yang sabilang peteng. gelah mamipi. Kadi rasa sabilang wengi, sabilang peteng, pagat mangipi, napi sané? Nepuk anak luh luing. Mangipiang anak luh jegég. Kusuma Sarini adannya. Sing ada lén madan I Luh Kusuma Sari. Bar, ya, masih Banglo. Merasa liang dini beno. Ada né cai marengan gelah buka dini sih gitu. Bener, bener. Ada di Karang Kucing ceritanya. Sabilang peteng, sabilang wengi di kalané gelah sirep terus gelah ngipi. Ngipi. Kebayang-bayang kapining luh jegég. Luh jegég. Kalau di pengipian ada mesti mangoto ané madan tuh ada Luh Kusuma Sari. Kusuma Sari. Kéwala parasné sing kena ben gelah cara jani goban. Goban asliné sing awang mangkin. Kéwala, itu dingeh-dingeh ada madan pengipiané ditu ada madan ring di Jakarta apa dan Gunung Kawi. Oh, ring Gunung Kawi. Bener. Lan jani cai jak dua iring bener kemo. Ajak ke Gunung Kawi. Biar sing tawang jak takon-takon. Halo Google Map. Oh, cara jani nak aluh praktis makejang sih. Praktis, nggih, nggih. Udah paman jalan jani jua lumampang. Gunung Kawiné kaungsing. Sing ada lén kemo jani ke Gunung Kawi. Nggih, lurus. Nah, lurus perjalanan jani. Tiang jagi ngiring. Kadé prasida. Om Swastiastu. Ah, tiang matur mangkin nggih. Sira ja nénten nyak ma-Om Swastiastu, malih bes di budalé mangda nénten nepukin durung. Ratu Betara. Sugra titiang panjak panganggan Palungguh Cokor I Ratu sané nénten ma-Om Swastiastu, mangdané nénten nepukin durung. Om Swastiastu. Yes! Takut sing nepukin durung, mara nunas ica kan jani Betara betakut. Bin sep nyén sing nepukin durung, sing nawang umah nyanan. Hah? Truna-trunané bajang-bajang bisa sing tepukin, no? Lingsir-lingsiré, no? Budal ngrépé, ica rurungé gitu. Ampura titiang saking Bangli ngaturang ayah iriki. Ngiringang kadi Haji Putu niki, taler ajin titiangé. Haji Bondres. Dané Dukuh Suladari, anggan Palungguh Cokor, dané durus, durus, durus. Mau, mau aratu. Duaning Sang Hyang Surya sampun nunggang ing acala. Durus, durus, aratu, durus. Di makelo dané dukuh né. Nu anu né. Nu masugi dané dukuh. Baru nyeriat di balé bengong. Wih. Gianyar Bersatu. Ah, Gianyar Bersatu. Man, makan gitu ada di TV-TV ya. Ada. Nah, ini jeraka wijil nih. Ya. Aman. Nah, jeraka wijil. Bin misi. Misi benyul bin. Titiang Ratu parekan anggan dané dukuh. Dan nang kocong titiang tuh. Adi jeg mesem cara murid bapa weban. Adi jeg mesem cara murid bapa weban. Cara Déwa Gesper. Murid bapa. Taun bo lawas tuh Kak Angku. Dia tedudur ben. Bo lawas pitu lego betul. Murid paling nakal. Paling nakal. Pepes cang polos. Pepes polos. Yén sing ada dané dukuh menyelamatang cang sing lulus SMA. Adi kata. Perangkat cang soroh mitrain somah timpal. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi mendidik alit-alité sing dadi pemain contoh ada. Beli ya nih sing dadi. Adi kata. Mitra itu apa? Apa mitra itu? Jalinan kerja dengan orang dewasa. Megaé cang malu, mara masuk. Oh, megaé. Sing itu sing aman ya. Ah, paling kalu nih gitu. Wah, cang paling kalu kalau aget main aja ya mau gamel. Nggih. Yén ajak ngigel cang paling malu no lek pidan. Nggih. Terus kok ini sing maju-maju. Aget ada waris nang besik kok. Nggih, iki ampun warisan. Ngelanturang tetamian nang lingsir. Ajak ku ané besik cang sing maju-maju ajak sing nego-negoang. Oke. Dilah kamu nih. Dilah betul. Sing ada pil cegah Ratu. Mula kéweh. Sing dadi sing dadi pejabat tinggi. Ya. Aduh. Jujuk nang ibu, betawang bo endem kena jujuk nang ibu nih. Jujuk ya. Wah, jujuk. Jujuk. Eh, oh, ci majujuk tuh. Oh, ci majujuk. Ampun tuh niki, ampun niki pakai siti anu. Lu matimpul ada ci tuh. Majujuk kok. Adi endem masih lu menah. Produksi. Ya. Negak. Wé negak. Negak san sabadané kéné majujuk, Ben. Ben majujuk. Majujuk. Harus taat perintah. Yén pidan ci masuk nak nilaian ciné di up. Oleh kita dukuh. Nilai sangat rendah sih, makanya ci lulus harus jurus perintah. Harus jurus perintah. Negak ang ibu. Ben negak. Mara wé siji teka. Demen. Eh, demen. Eh, cang demen ngajak cai sih. Men sih jeg bin menék, bin tuun. Jeg. Sing dadi nak lingsir sing dadi. Ya sing bapa né ya kerja kegorok. Kegorok main. Tungkat bapa man genén sedang kencang mah. Tapi tuh. Tungkat bapa kencang. Bapa sedang kencang mah. Ngenén. Makané yang ayun cening ikat bakat pait uling Bangli. Tungkat bapa apa nglecet dan tetunang tuh. Sing yén nanti pesak. Kéné po yén tungkat bapa né, eh, oh, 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 kekep, oh. Meningin. Iya nih, ida dukuh dadi macening. Mau bapa ke nida. Si, si dadi, si mau bapa. Oh, gitu. Ulah, si. Yén tungkat ratu né ngemplongin nasi tiang paling sakit. Sakit tuh. Yén tungkat titiang ngenénin yang ayu né bisa nagih, Ben, ke Bangli mulih. Kikir. Nagih juang yang ayu, buat bo, jani ke Bang. Bang. Bang, bapa Ben nganten. Ah, Ben, nganten. Nu ngidang, bo. Eh, bo, Ben, bo. Nu ngidang, Ratu. Ang soang. Oh, ang soang. Men bener cara barong kété. Eh, ya, titiang tuh, Ratu, titiang. Né mara parekan, tetep tiktek. Nggih, amun nikian. Niki, Du. Niki pola rama-amaan sangkal kéné. Pola. Uling-uling mula monéan. Oh, gitu. Nunas ajah-ajah, tidak nu tugasnya di SMA. Monéan sih. Monéan sih. Ida nak lingsir nganturin ajah-ajah. Ayo. Dadi murid. Apa satanané ya megaé lan dikaudé lah. Bener kéné oté to. Kanti bangkrut kaudé ning amah oté. Aduh, ya lah oté. Eh, saya. Bener. Titiang ada titiang, parekan tuh niki célék. Amah ot. Sing nelu, sing demen ati to. Nggih, nggih. Murid bapané paling jegég ke bakat to. Sira to. Nih. Nah, niki WTS bakal tahu tuh. Eh, apa orang ci? Hah? WTS. Di depan umum nih. Apa orang ci WTS? WTS. Apa WTS tuh? Wanita tetangga sebelah. Oh. Bisa aku. Oh, bisa aku dia jagongan. Punggung pelok sedang ditujuh. Artinya tuh? Lah tembok bakal tujuh. Anakné, Pak, mula aluh. Aduh. Yén nguliang, yén ngambul, ya sing nganti-nganti. Yén nguliang berjalan kaki. 5 menit. 5 menit sampun kat tuh. Ini adi dadi reuni judul prémbon ini. Reuni. Reuni ini. Anak didik sama guru. Aduh, Jalaga. Ayo titiang. Ayo kurang Karyatno. Ayo. Ayo. Tuturi lampah sira ya tikus lagi. Yén kadi sapunika durus-durus mamarga, bang yang titiang iringang asal. Ya. Waluya kasiratin Tirta Sanjiwani. Ada nete jani ati di jagat Mawi. Dados dalita ring sajeroning adanan dengan Patuma Cokor. Cucu panjak artine ane ada dini. Ane panjake ne ngerti. Kadi rasa ibu buron para satua makejang. Makejang nembah ken bapa. Wit sangkane bapa suba sayang tekene panjak, tekene buron. Raka kuda ya kita. Ayo titiang ratu, ratu. Mangke ana ujar sira ya bapa mari. Nah, ada ane jani pangandikan gelahé karekan sayang wajah dulu napi punika durus. Ring sajeroning agama Hindu ana kabaos désa kala patra. Di setotane iraga agama Hindu ada ane kasengguh désa kala patra. Désa kala patra, inggih napi désa kala patra punika? Désa ngaranin tempat, bos. Tempat. Kala ada kabaos désa mawa cara. Désa mawa cara. Ah, yén cara jani bapa dini di padukuhan. Itu masih patuh bapa dadua. Sing lantas cocok nganggo mas-masan. Dan cocok nganggo mas-masan. Nah. Menawi angin. Tongos sing di apa adane dini di alas nak nolih. Anu tenane madan apa adane désa. Mangkin yén ngoyong di kota. Cocok nganggo mas-masan. Nggih, saya. Kalau kéto masih yén sukeman ngoyong di kota, ngaba ka désa, do édéng nganggo ane di kota di désa. Yén apa ja manane di kota? Apa di kota? Do ngédéngang ka désa, pang sing iraga bongan. Yén ane édéngang, ane lung-lung édéng. Parilaksana ne melah-melah. Nah, nah, bener, cara Kalau, kalau punika ngaranin waktu. Kalau ne ngaranin waktu. Kalah, hé, alih. Ane liu, tuna-tuna sing inget kenane madan waktu. sing inget kén waktu. Inget kén waktu. Sandikala masih nu ya nglabrak. Tengah nepet masih ya ngomong baé. Anak zaman milenial ini tuh. Yén besik sedeng tengah lemeng bisa ngoyong di perempatan misi minum. Sing suba lén ngelah galah. Ayo. Yén dadi dan panginget kena masih tu pang sing ya kanti dengan lengah lemeng. Sayuwakti ya, Ratu. Yén galah iraga di petengé raga pang maan mesti istirahat. Istirahat. Sing dadi raga generasi muda dadi berfoya-foya, tapi nganggo tempat dan waktunya. Ngibur dadi ngibur. Nyén menak jani cara zaman jani, bumi masumpek harus menghibur diri, tapi menghibur diri dengan arah yang positif, yang lebih baik. Iya, Ratu, patut. Pén besik ané paling untat, patra keadaan, olih keadaan iraga, olih keadaan nyama braya. Ada nyama braya sing mampu, patut I Déwa mapunia. Nah, Bang, patut kabaos manusa yadnya. Asih, punia lan bakti. Bakti. Yén mayadnya kéto masih anut tekén kemampuan. Dan dados memaksa. Benar. Mayadnya to. Kala sing masih dadi Apa itu? Melacurkan diri. Memiskinkan diri kan dados. Nah, disugih lantas. Wéh, paling penting to ngatur. To memiskinkan diri. Sing cocok tekén ané madan patra to. Sing cocok ané madan keadaan. Iraga hidup harus bisa menyesuaikan diri. Yén raga sida mampu ngelah, ditu mapunia kén masyarakat, ngaturang punia ring Ida Batara, nyumbang. Pang seimbang hidup. Perekonomian. Perekonomian pang seimbang, kelur pang imbang, betén pang imbang, di tengah. Ayo, titiang Ratu, Ratu. Pengen sira ya makonku. Wah. Éling angan Palungguh Cokor Ratu, napi sané éling mangkin? Kawéntenan napi? Bima kayang lagi bisa kadi juké busa, Ratu. Sira bapa dukuh nolak kapangalaman sira ya, Wayan Buyan. Gelis pamargi. Wayan Buyan wong lambang. Saget suba ring Gunung Kawi. Par, sing keneng pangingetan né. Né suba bapan. Né suba né nolak panglamban bena dini kan. Yén kéné té jeneng to resem sajan. Ngelah panak marejegé kemuntu sing banglam. Dukuh Suladri tua kita. Jani suba Wayan Buyarné mai. Né jani Wayan Buyar mai jani. Kénkén mirip jani kal satuayang. Cutet panak dukuh kelidih ingsun. Cutet panak bapané ané kaidih jani. Belum. Yes, tadi ya. Wih, sebang nih. Ingat sebang lagi. Wih. Neymar. Kipak, kipak. Ah! Wih, wih. Nak lingsir galak. Monto, galak sajan, makeri macelep ka betén tanah, bukiné galak. Wayan buyar, ya gitu. Wayan mabrarakan, cai. Mabrarakan. Kan buyar. Kan mabrarakan. Pikirané buyar kan mabrarakan. Oh, nya. Tutup. Tunggu selagi kan. Pangicén sira Kesuma Sari marep maring kita. Wayan Buyar, cai. Cutetné té ané madan pianak bapa, né madan Kesuma Sari. Kal sing ja bang pianak bapa. Makurenan buka ada, buka dan ceningé. Tembang. Monto munyiné sing bukan sembarang. Sing bang. Mangkin sapunapi? Adiang punapa ya gitu? Kénkén kal kena cainé Wayan Buyar, pokokné bapa sing setuju. Oi. Cutet jani Wayan Buyar kal ngidih Kusuma Sariang. Wah, pokokné harus cak jelema bengkong nih, Cok. Pokokné harus bakat iku muséné sing gitu. Harus bang. Mulian nyalaning tresna asih. Ulian tresna né mai, ulian sayang. Ningeh munyi. Wayan Buyar, I Kusuma Sariné to anak jegég. Sing cocok ajak ci. Oh, mungkin kal ngidiang aliang saé. Yén ngubung orang tresna diapin kénkén reraman kal orang kal idih. Sing cocok ajak ci, cocokné ajak cang. Ada. Wéh. Cai sing cocok jak Kusuma Sari, né cocok ci jak né. Ajak. Nya, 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 nya. Nya, nya. Cocok, cocok. Cocok, ci, cocok. Cocok, ci. Ning tuni jit cang intip jak né. Coba Kusuma Sari, wah, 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 wah. Aduh, Betara. Né Kusuma Saru ada. Pokokné jak pakai. Sira ya bapotan. Pamitan sira. Cutetné kénkén ja pangidih ciné. I Kusuma Sari lakar sing ja bang bapa. Kal kénkén. Yén bapa tetep ngorang sing cutet ngemang. Sing ngemang. Jani, Wayan Buyar tetep kal ngalih Kusuma Sari. Jang paksa, jang plaibang. Jang plaibang. Yén mela né madan tresna asih mula sayang. Yén mula sayang. Yén mula bapa masih sakti dini keluar, keluar lawan dini. Jang kelawan mesti. Iya, Kang, lawan. Wayan Buyar. Amuda, iya kita. Nama pengkung. Wong wé muda. Wih, mara jag muda kebles. Mupupuh cekuh ci Wayan Buyar. Percuma bapa lakar ngarep ni déwa. Kénkén, ja kal percuma saja bapa. Mapan bapa madué réncang sira padané para réncang-réncang bapa. Né bapa ngelah ané madan réncang-réncang né saraning beburon gumatat gumitité dini. Bapa anak tua sing ngidang masiat ajak I Déwa. I Déwa minum Extra Joss, bapa minum lolos embung. Kan sing ngidang nglawan Extra Joss. Ini prajurit orang nglawan. Raga, ya. Bang Yang. Dawa kena réncang-réncang bapa. Mangda sida ngarep ikanang Wayan Buyar. Lautang bapa kema utus réncang makejang. Ané kéné beburon anggon ngalah. Wayan Buyar tan mundur tampak dini. Apa juga lah yang pesuang, yang lawan, yang lawan musuh kéné né CGT. Cenik kaéné to. Jak beburon abang alang, jak jampat CGT. Yo, lebihan munyi. Yén mula liu perencang pesuang ini. Ya, ya, pesuang, ya, kesaktiané pesuang. Ya, lebihan munyi, ya. Pesuang kadah mereka. Apa yang bijil mari kanang? kepecet adané. Nah. Woi. Gedénan ke baju. Woi. Uluh. Ijo ada kedis mau baju tu. Mau buluh. Ba tawang waké cai ngelah baju baru jajalér lagi ni. Oi, sajan. Oi. Misi gongseng. Misi gongseng. Oi. Oi. Hei. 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 Mula kedis leci lebihan ketep mula cai dini. Leci deh, leci. Eh, kedis leci. Bin mani pang gedén awak ci bedé fitness iban ci dini nah. Wah, wah, nah, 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 nah. Gerak, ayo, wah. Alah, tumbén kedis leci. Wah, wah. Eh! Dukuh Suladri poingan ika. Eh, Dukuh Suladri. Suladri. Tumedun réncangmu pinaka Paksi Agung poingan ika. Réncang ji dadi Paksi Agung, wéh, makober. Agung Yukti dosan kita. Gedé pelih ini. Yaya teti, Wayan Buyan akan mundur tampak déwék sén. Omong kéné kesaktian jadi sing mundur tampak. Né pusakan gelah bakal ngancut uripnya ini. Pusakan gelah cabut. Sami iki. Aing iki senang keles baju gelah lemah. Oi, melang ancit. Adi memarat. Yén sing né nebak nasnya dini sing tetanus di rumah sakit Sanjiwani bin mani. Woi, kurang. Lah centok kelawan dini. Bani kan mesiat. Rodia. Wah, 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 wah. Aur, aur, aur. Béh, ara mondok wisésané. Ni bang aja gurunnya ini. Ara mondok. Wéh, nyelempoh nyi. Nungging, nungging. No, bang. Mau nyi melaib ke jaba meliang iban nyi Extra Joss. Bang gedénan iban nyi. Sing loloh cengceng minum. Kéngkén. Yén mula Nyai Sakti Prawira dini. Nah. Alih gurun nyi biin, menadi apa nyi ngidang biin dini? Laib, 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 laib. Mungkin mata tu ngidang ngidang lawan. Oh, sing mabayu né, laib, laib. Sing mabayu. Dadi bojong. Dadi apa? Dadi apa? Terbit berubah. Antiang niro. Oh, antiang niro. Antiang, antiang. Antiang kéto. Oh. Nuh. Wah. Wah, wah, wah. Jadi, bo, jadi, bo, jadi, bo. Baik. Uben nih. Anggur. Antiang niro. Tuh, majalan ia né. Dadi Paksi Agung ini. Paksi Agung. Né jani, liu réncang ia ngidang pesu biin dini. Ada sing menang lah nglawan kéné-kéné. Né jani lan kemo ke jagat Sanur. Ngalih Dayu Datu. Ngalih Dayu Datu. Raga ngalih saktian. Lan, lan berjalan jani. Eh, ini lancar. Berjalan itu aneh ke Sanur. Wah, kancangan pejalané. Nah. Cening, cening. Né kéné bebura-bebura, né réncang-réncang Ida. Makenep. Ada bot. Wah, ya asu. Asu. Ya asu. Cemet san ya, ya asu. Eh, macan. Masaut ya. Aduh, jani tresnan. Beburoné para satua. Nah, sing ada tresnanan kéné beburon. Kadi rasa tresnané beburoné ki manusa luar biasa. Satya. Aduh, para satua pranamya. Yuk. Mangké ana minta sira ya bapa. Nah, ada pangidih bapané jani, cening ajak makejang. Mapan sira, I Wayan Bugar, maprakanti marikanang kayu ratu. Kocap kabaos. Angelar raga darma weci aneluh anelang jana. Sing ada lén né madan I Wayan Buyar ngalih ia roang kema né madan Dayu Datu. Ngalih kakanti, kakanti ngelaraken aneluh anesti anerang jana. Mangkin para sato pranagya. Atulung, atulung maring bapa. Nah, jani becikan baktin ceningé jak konyang, baktiné ti. Hah, jangan apa kambang kana. Hei. Midabdab, midabdab. Siaga, siaga, marikanang padukuhan. Nah, kema-kema lautang, kema lautang, malu majalan. Majaga-jaga di padukuhan, ada padaja majaga, ada padaung majaga, ada dadangin majaga, betul kita. Ayo, titiang. Marikanang padukuhan sira ingaton. Sakancaning napa nade sira? Wayan Buyar. Ngiring, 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 ngiring. Sira siaga. Oh, bareng beri tu pedun sira. Daya dat. Lah, lah, lah. Bareng, bareng, bareng gitu. Nih, di Ayu Datu. Sisia-sisia mairing buat sisia-sisia Ayu Datu. Aduh. Iya, Déwa, Ayu Datu. Déwa, Déwa Ayu Datu. Kenapa kita angrep pikanang padukuhan sira ya mampu? Déwa, Déwa Daya Datu, Déwa. Adi Déwa bani mai ngugang saha ngugang dini di jagat Gunung Kawi Pasaman Aceh né. Apa salah sira ya aku mari kanan? Apa belih bapa né? Apa belih tiang né? Sira Dayu Datu ini angrugaken jagat mapan. Mapan sira Dayu Datu asawika marereng waya. Oh, masawitra puniki ring I Wayan Buyar. Sapa sira wani marereng Wayan Buyar? Iki Ayu Datu, oh, adi-adi mabéla pati. Wéh, mabéla pati. Nyén ja bani tekén I Wayan Buyar. Ngalih ya penamping. Saja ngalih penamping. Né beking né. Wéh, lah deking ya. Wayan Buyar. Ya, so. Dayu Datu, aku mawinan to, anulung karyan Buyar. Déwa, Déwa Dayu Datu, jani Acé kal ngemang Déwa Tukul. Apa makada Acé ngorahin I Wayan Buyar mulih? Mapan solah sira tan anut karinganané. Méh, solah I Déwané sing ani madan anut tekéning Sang Hyang Darma. Darma sadu patut ngelaraken. Darma sadu ani patut gelarang. Kadi ampun apa gitu? Ada ané kasengguh rwa bhinéda. Jelé kelawanin melah di jagat. Anu kiwa, anu tuan. Yén sara limané ajak batis, ada lengen tengawan, ada lengen tengah. Kébot. Anu surya, anu candra. Ada surya. Angkasa, anu pertiwi. Nah, ada surya, ada bulan, ada akasa, ada ni madan pertiwi. Wih. To sing dadi palasangan. Wan kita nglarang darma sadu. Sira ya ya tija nglarang darma. Nawa sisa. Yan ditu nglarang darma sadu, né nglarang darma weci. Bang. Adat dana darma weci. Acampat jumangkat sira manusa ring jagat raya. Nah, yén sing ada darma weci, né sindang aku. Jatma né di Bali. Yén keseimbangané ada jelé, ada melah, ada pertimbangan. Seimbang bumi. Seimbang niki. Waduh, udah, udah, udah. Oh, punapi mangkin, Ratu? Yan sang kamakana. Mangke atentremaken kawiryan. Itu. Nah, nanging tan sira ya bapa nglawan sira ya Dayu Datu. Mapan bapa Sampun nglarapan darma. Anu réncang sira bapa patut arep karya kita. Para réncang pranamya. Mangké ana sira ya dapat ayu datu. Sira patut anulung marikanang sira ya bapa. Arep apa sira? Wah, Ayu Datu. Betari Ayu Datu. Ayu Singgih Betari. Hanya tok ayu lawan sira duka selari. Wah, sisian Betari. Mekarayu hanya tok pamajahaken uang sangkah sumangkah prasana. Wah, yang aluh aluh Singgih Betari. Kuat. Roh. Yan saja ampun siapa sira, angarepaken. Nah. Para satu pranama. Né jani réncang apa? Réncang. Mapan dané Dukuh Suladri sampun nglarang sané kabaos darmaning kawikon. Wah!